Terlalu fokus saat burung target mendekati jebakan. Alhasil, target kabur yang dapat malah si pembuat onar. Wah, dapat murai batu wak, jackpot nah. Kalau nggak usah murai batu. Ini nak udah. Gila lah. Semua jatuh. Ini nah guys. Oh, di pinggir sungai no. Tuh, pinggir sungai arang-arang. Nah, jackpot murai batu.